أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, сыйлы болгъан, мубарак болгъан Рамазан ай бизге ювукъ бола тура. Рамазан ай гелмеклик булан Аллагьу Таала бизге борч этген ибадатланы бириси Рамазан айны оразасын тутмакъ деген ибадат бизге Аллагьу Таала борч этип сала. Бугюнгю насигьат, Аллагь буюрса, шо гьакъда болажакъ. Ораза бир айрыча ибадатдыр. Ораза гьар заман юрюлмейдир, йылда бир айланып геледир. Кимге борч, нечик токъташдырмагъа тарыкъ, нечик ният этмеге тарыкъ, шо гьакъда бугюн сёйленежек, къардашларым, Аллагь буюрса. Биз билмеге тарыкъбыз ораза не зат экенни башлап. Шариатдагъы оразаны правиласы шулай геледир, къардашларым. والصيام شرعا إمساك عن المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس مع النية. Арапча айтгъан заманда шариат булан правиласы оразаны, ораза деген не затдыр? Оразаны ачагъан затлардан сакъланмакъ, ораза деп айтагъан зат шу затдыр. Оразаны ачагъан затлардан сакъланмакъ, сув ичмек йимик, ашамакъ йимик, къатынгъа ювукълукъ этмек йимик, من طلوع الفجر, эртен намаз чакъырмакъдан уруп, إلى غروب الشمس, маркача намаз, гюн батгъынчагъа аралыкъда шулай затлардан сакъланмакъ, مع النية, оьзю юреги булан къаст этип, ният этип. Гёрдюгюз чю муну правиласын? Аз бир предложение буса да, кёп затны къуршап къойгъан, къардашларым. Ораза деп айтып айтагъан зат алай затдыр. Сен ният да этип, именно. Давут гьажи, бу ерге гел. Бу ерге гел. Сен ният да этип, именно, ният да этип сен, индемейине, мисал учун, эртен намаздан уруп, маркача намаз болгъунча индемей ашамай турсанг, яда сув ичмей турсанг, ораза боламы? Болмай. Ният герек. Нечик ният? Ола, мен Рамазан айны борч оразасын тутаман, тангала деген ниятынг болмагъа тарыкъ. Бу бир. Экинчиси, сен сакъланмагъа тарыкъсан шо эртен намаздан уруп, маркача намаз болгъунчагъа оразаны ачагъан затлардан. Шариат булан ораза деп, къардашларым, муна шулай затгъа айта. Шуну билмеге тарыкъбыз правиласын. Бу бир. Гьали ораза къачан борч болгъан, къардашларым, бизге? Шуну билейик. Ораза бизге борч болду, къардашларым, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню яшавунда артдагъы 10 йыллыкъны, 53 йыл болагъан заманда Пайхаммар алайгьиссаламгъа артдагъы 10 йыллыкъны яшады Маккадан Мадинагъа гёчюп. Аллагь огъар гёчмеге деп буйрукъ берген, капирлер, динсизлер инжитеген заманда. Шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гёчюп, бир йыл Рамазан ай айланып гетип, экинчи йыл Рамазан айгъа гирген заманда, ай, Мадинагъа гёчюп яшап турагъан заманны экинчи йыллыгъында, Шабан айны ичинде Аллагьу Таала Рамазан айда ораза тутмакъны борч этген, къардашларым. Шуну да билмеге тарыкъбыз. Оьзю ораза, ораза деп айтагъан ибадат янгыз бизин умматгъа хас болгъан ибадатлардан тюгюлдюр. Ораза тутмакъ деп айтып айтагъан ибадат бизден алда гетген умматларда да болгъан. Неге? Муну гьакъында Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Бакъара сураны 183-нчю аятында Аллагьу Таала айта: «Гьей, иман салгъан муъминлер», — деп айта. Аллагьу Таала сизге ораза тутмакъны борч этди, сизден алда гетгенлеге борч этгенде йимик, сиз гьакъ кюйде, гьакъ кюйде Аллагьдан да къоркъуп, аси ишлерден сакъланар йимик, деп айта. Къара, Аллагьу Таала сизге борч этди ораза тутмакъны, сизден алда гетген умматлагъа борч этгенде йимик, деп айта. Демеклик, шу Къуран аятда биз англайбыз: биринчиси, Аллагь бизге оразаны борч этип салды. Экинчиси, бизден гъайры умматлагъа да Аллагьу Таала борч этген болгъан. Амма, къардашларым, булай общий алгъан заманда Аллагьу Таала ораза тутмакъны башгъа бизден алдагъы умматлагъа борч этген эди буса да, амма хас Рамазан айны оразасын буса бизин янгыз умматгъа борч этгендир. Демек, алдагъы умматлар Рамазан айда, именно савлай Рамазан айны оразасын тутмакъ деп айтып берип, борч этип салмагъан болгъан Аллагьу Таала. Мисал учун, Ашура гюнню оразасы борч болгъан болгъан, Муса пайхаммар къавуму тута болгъан Ашура гюнню оразасын. Бизин умматгъа буса Аллагь хас этген ишлердендир шу бизге гелеген, ювукъ болуп турагъан Рамазан айны оразасын тутмакъ, айрыча бизин умматгъа берген савгъатдыр, къардашларым. О саялы, къардашларым, билме тарыкъ, аслусу недир ораза тутмакъны? Не затгъа аркъа таяп, не затдан англап биз ораза тутмагъа башлайбыз? Аслусу дурдур, къардашларым, бизге ораза тутмакъны борч этеген Аллагьу Тааланы шу Къуран аяты. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Суратул Бакъараны 185-нчи аятында Аллагьу Таала айта: «Рамазан ай алай айдыр, оьзюню ичинде Къуран тюшген», — деп айта. Ай, Аллагьу Таала Къуранны тюшюрген айдыр деп айта Рамазан ай. Алай Къуран оьзю инсанланы тюз ёлгъа тюзлейген болгъан, оьзюню ичинде баянлыкълар болгъан, инсанны тюз ёлгъа тюзлейген ва гьакъны да, батилни де, яхшыны, яманны, гьалалны, гьарамны айырагъан шолай Къуран тюшген айдыр. Ким сизин арагъызда янгы Рамазан ай янгырып гёрдю буса, яда шагьатлыкъ этди буса башгъа бусурманлар, فليصمه, шо Рамазан айны оразасын тутсун деп Аллагьу Таала буйрукъ этген, къардашларым, шу Къуран аят булан. О саялы барыбыз да шу правилагъа гелип къалабыз, къардашларым. Рамазан айны, ай янгыргъанын билдик. Гёргенлер шагьатлыкъ этгенлер болду. Бизге шу правила таманлыкъ эте ораза тутмакъгъа, къардашларым. Шу токъташгъан бизге Къуран аят булан именно Рамазан айны оразасын тутмакълыкъны бизге Аллагьу Таала баян этегени. Мундан оьтюп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси токъташгъан Рамазан айны оразасы тутмакълыкъны гьакъында айта туруп: «بني الإسلام على خمس». Аллагьу Таала ислам динни къургъан беш затгъа деп айта. Ай, ислам дин беш затны уьстюнде кюрчю болуп токъташгъандыр деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله». Биринчиси, шагьатлыкъ этмек инсан Аллагьны бирлигине ва Мугьаммад пайхаммар Аллагьны элчиси экенине шагьатлыкъ этмек, саллаллагьу алайгьи ва саллам, وإقام الصلاة, намазны тийишли кюйде къылмакъ, وإيتاء الزكاة, закатларын чыгъармакъ, бермек, والحج, гьаж къылмакъ гюч етишген гишиге, وصوم رمضان, Рамазан айда ораза да тутмакъ деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам токъташдырып айтгъан гьадиси бар. رواه البخاري ومسلم, Муслим, Бухари риваят этген. Гёресиз, Аллагьны аяты булан, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси булан, къардашларым, бизге токъташды, белгили болду, борч болду ораза тутмакълыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гелип, булай бир авлакъ араплар деп бола. Ай, авлакъ араплар недир, иннемей араплар недир? Авлакъ арап деп айта, булай бир кочевой образ жизни деп бола. Бугюн бу ерде ашамлыкъ бар буса, тюелерине, малларына, гьайванларына бу ерде токътагъан, къошлар къуруп, тангала бирисигюн, ай, жибин сакълайгъанлар нечик бола? Бир-бирде бу янгъа чыгъа, бир-бирде о янгъа чыгъа, оьзюню шо жибинге алмагъа, балгъа алма зат бар буса, шолай чыгъагъанда йимик, сезонный, бир-бир арапланы арасында шолай оьзлер бир кочевать этип, бир ерде турмай, бир авлакъ араплар деп айта. Авлакъ араплар булай общий алгъан заманда, Пайхаммар алайгьиссаламны вакътисинде, ай, халкъ арада турмай чы, язывну, ону-муну бираз грамотностындан, эдепден, культурадан бираз арек адамлар болгъан. Нечик де бу адам Расулуллагь алайгьиссалату вассалам таныгъан сонг, билген сонг, элчи пайхаммар экенин токъташып, юреги булан иман салгъандан сонг, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорады деп айта: «أخبرني ماذا فرض علي الله من الصوم». Я Расулаллагь, гьали энни сен магъа хабар бер дагъы, Аллагьу Таала магъа оразалардан борч этгени не бар деп, не йимик оразаны борч этген деп сорагъан. فقال: «صيام رمضان». О заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, муну соравуна жавап бере туруп, Рамазан айны оразасын тутмакъны Аллагь сагъа борч этди деп айтгъан. Демек, бары да бусурманлагъа гюч етишеген ораза тутмакълыкъны. Гьали энни, къардашлар, юреклер шугъар токъташгъан сонг, билгенден сонг гьакъыкъатын, Къуран аят булан ва гьадис булан, шу оразаны тутмай къоягъан адамны гьукмусу шариат булан нечик бола экен, шуну билме тарыкъ биз. Гиши, билди, токъташды Рамазан айда ораза тутмагъа борч экенни. Шулай Аллагь борч этгенин де билип, Пайхаммар алайгьиссалам гьадислерде булан токъташгъандан сонг, шуну инкар этеген адам, Аллагь оразаны борч этмеген, борч зат тюгюл чю ораза тутмакъ деп, яда буса шогъар ошагъан къыяс этген заманда башгъа сёзлер, мисал учун, бир ач заманда ойлашгъан затлар, ашны эконом этмек учун айта деген сёзлер, كان جاحد وجوبه كافرا, шу оразаны борчлугъун инкар этеген адам оьзю автоматически динден чыгъагъан капир адам болуп токътай. Оразаны борчлугъун гери урагъан адам, борч тюгюл деп инкар этеген адам, ораза, борч ораза ёкъ деп инкар этеген адам динден чыкъгъан адам болуп токътай. Ону гьукмусу болуп токътай динге арт берген муртат адам, динден чыкъгъан адам болуп. Шариат юрюлеген ерлерде шолай адамгъа: «Гьей, сен айтагъан зат сени динден чыгъарды, динден чыгъарагъан затны айта турасан сен. Инкар этеген, Аллагьны ачувландырагъан, шариатгъа къыйышмайгъан затны айта турасан сен, тавба эт», — деп айтып берип, шогъар тавба этмеге борч эте шариат. Ва гертиден де англап, о янына, бу янына, оьзюню авзундан чыкъгъан сёз тюз тюгюл экенин, инкар сёз экенин, капирликге элтеген сёз экенин билип, тавба этип, «Ола, гьёкюндюм, тюз тюгюл экенмен, ойлашмай айтып къойгъанман», — деп тавба этсе гьакъ юрекден, шону тавбасы къабул бола. Амма тавба этмесе, шону бойнуна къылыч уруп оьлтюрмеге гёрсете шариат булан шолай адамны, ва бусурман къабурлагъа да гёммеге де гьарам бола шолай оьлюп гетген адамны, шариат юрюлеген ерлерде. Будур, къардашларым, билмеге тарыкъ биз, оразаны борч тюгюл деп юреги токъташагъан яда сёйлейген адам. Тавба этген сонг да, адам тавба этсин, ялгъан сёйлейсен, ярамайгъан затны сёйлейсен, динде ёкъ затны сёйлейсен, капирликге чыгъарагъан сёзню сёйлейсен деп айтгъан сонг да, адам шо ач зат, ач заманда чыкъгъан зат, борч зат тюгюл деп айтып берип, шолай токъташдыра буса, шо адам бусурман тюгюл. Пока шо адамны биз къайтарып тавба да этип, иман шагьадат да гелтирип, къайтарып бусурманлыгъын восстановить этмей туруп шо адам. О саялы бизин эшитеген кёп адамлар бар. Мунда болуп да, къырда болуп да, бу сагьатгъы Инстаграмда болуп да, эфирде болуп да, къардашларым, адамлар нече тюрлю де бола. Ай, оразаны тутуп болмай къалагъанлар бола. Уллулукъдан, аврувдан, кюйсюзлюкден. Адам оьзю бир Аллагьгъа инанагъан адам, къыямат гюнюне инанагъан адам муну шу сёзлени сёйлеп къоймагъа бир заманда да ярамайдыр. Бу биринчи категория адам эди. Экинчи категория адам бар, оразаны борчлукъ экенин де биле, борч экенин де биле. Борч экенин де биле, Аллагь тюшюрген Къуран аят булан токъташгъанын да биле, гьадис де бар экенин де биле, амма осаллыгъындан тутмай, иманы зайыплыгъындан тутмай. Бу адам капир болмай, озокъда, динден чыгъып да гетмей, амма уллу гюнагь, уллу гюнагь этегенлени списогуна гирип токътай. Фасикъ адамланы списогуна гирип токътай. Фасикъ адам нечик адамдыр? Уллу гюнагь этеген. Оьзю де тавба этме борч этеген адамланы списогуна гирип токътай. Юреги булан токъташа, биле борч экенин, амма оьзю осаллыгъындан боюн бермей шу ишге, тутмай токътайгъан адам, муну ярай, оьлюп къалса, бусурман къабурлагъа гёммеге де, бугъар бусурманны ишлери де юрюлежек, амма шолай адамгъа да тавба эт, къардашым, ораза тутагъан бол, намаз къылагъан бол, мунда дюньяда къалагъан бирев де ёкъ деп айтып берип, шогъар да тавба этдирмеге гёрсете, къардашларым. Гьали Аллагьу Таала бизге береген борч, Рамазан айны не йимик гьикматлары, не йимик пайдалары, не йимик яхшылыкълары бар, къардашларым. Озокъда, Рамазан ай гелмеклик бизге Аллагьу Таала берген борч, ибадат. Гьали намаз къылмакъ, гече ортада туруп Къуран охумакъ, Аллагьгъа ялбарып дуа этмек нечик ибадат буса, бизин шо сав гюн ораза тутуп турмакълыгъыбыз бизин Аллагьгъа бакъгъан якъдагъы ибадат. Адам оьзю оьзюню подчеркивать эте: «Мен Аллагьны къулуман. Аллагь салды магъа шу борчну. Мен шону кютегенлерденмен, мени Есим Аллагь борч этген затны, ибадатын кюте тураман», — деген юрек болма тарыкъ инсанда. Сонг да къуру гьар даиман Рамазан ай гелген заманда адамны юреги багъып болма тарыкъ Аллагьгъа бакъгъан якъда. Оьнге заманда башгъа иш эди, Рамазан ай гирди. Аллагьу Таала 12 де айны ичинде Аллагь шу Рамазан айны савгъат этип бизге оразасын борч этди деп шу юрек болма тарыкъ. Оьнге айлар йимик оьтгерип иш этип къоймагъа ярамайдыр Рамазан айны. Рамазан айгъа айрыча тергев берилме тарыкъдыр. Гиши оьнге заманда, мисал учун, Тоюп ятасан, сюйген кюйде ашайсан, ач болмагъан. Мисал учун, эртен ашайсан, тюшде ашайсан, ахшам ашайсан, ачлыкъ деген зат къаркъарангда ёкъ. Къуру къурсагъы оьзюню тойгъан кюйде турса гишини, ачланы къадирин билмейген бола. Ачланы бир азгъына оьзюню къурсагъында Аллагь борч этген ибадатгъа боюн берип, шо борчлукъну подчеркивать этип, Аллагьны борчун кютемен деп ибадатгъа гиришген заманда, исси гюнде болуп, яллав гюнде болгъан заманда, ва ачлар да бар экен чи, яри, сувсаплар да бар экен чи деп, оланы да къадирин билип, оьзюгер Аллагьу Таала не йимик яхшылыкълар берген. Гюнде уьч керен ашайгъанлардан этген, савлукъ берген. Деп айтып берип, шу янларында адам таныйгъан бола. Шу ягъындан оьзю оьзюню таныйгъан бола. Сонг, къардашларым, рагьму деген зат бола. Инсан оьзю бир башгъа адамны канзисине тюшюп къараса, ачланы арасына, етимлени арасына, олар булан олтуруп бир аш къавуп къараса, оланы ожагъына гирип, ашавлугъуна, яшавлугъуна къараса адам, агьа, бу ачлагъа къарагъан заманда Аллагь магъа берип къойгъан онгай. Оьз-оьзюню тёбенликге уьйрете къаркъарасын, бир оьктемлик гелип къалмасгъа. Шолай, къардашларым, Рамазан айны оьнге ахыратда къаравулланагъан, арты ёкъ уллу саваплар булан Аллагь къуршамакълыкъдан къайры да, булай пайдалары да бар. «الصوم لي وأنا أجزي به», — деп айта Аллагьу Таала. Гьаж къылгъан адамгъа Аллагьу Таала женнет берермен деген. Жума намазгъа гелгенлени гьар абатына Аллагьу Таала кафарат эте гюнагьларын. Намазгъа мунча савап берермен деген. Оразагъа етишген заманда буса Аллагьу Таала айта: «الصوم لي وأنا أجزي به». Ораза тутмакълыкъ мени учун тутадыр мени къулум оразаны, огъар болагъан жазаны, яхшылыкъны савабын мен билемен деп айта Аллагьу Таала. О саялы ончакъы да уллудур Аллагь ягъында ораза тутмакълыкъгъа берилеген савап, къардашларым. Гьали шу янларын билгенден сонг, къардашларым, Рамазан ай ораза тутмакълыкъны борчлу экенин билдик. Инкар этме ярамайгъанын билдик, англадыкъ оразаны. Рамазан ай къачан башлана экен дагъы? Бу ерин билме тарыкъ чы бусурман адам. Гьали намаз къылмакъ учун, мисал учун, жума намазны, тюш намазны, эртен намазны къылмакъ учун адам сагьатгъа къарап буса да, тергелинген жузнамагъа къарап буса да, будунну намаз чакъырывуна къарап буса да, оьнге затлар булан да, сагьат булан да, башгъа затлар булан да токъташып, гьа, намазны вакътиси гелди деп, шогъар гёре намаз къылма башлай. Тюгюлмюдюр? Закатны заманы гелди буса, агьа, мунчакъы болгъан заманда 82 грамм алтын, ну, багьасына етишген заманда, гьа, закатым чыгъармагъа герек, чакъы санавгъа гелди меники деп, закат чыгъармагъа башлай. Шону йимик оразаны заманы къачан геле экен дагъы, къардашларым? Оразаны заманы геле Рамазан ай гирмакъ булан. Рамазан ай къачан гире, нечик токъташдырыла Рамазан айны гирмакълыгъы десегиз, къардашларым, Рамазан айны токъташдырмакълыкъны бардыр эки тюрлю къайдасы. Эки тюрлю къайдада Рамазан ай токъташдырыладыр. Биринчиси, رؤية الهلال ليلة 30 من شعبان. Айны гёрмек 30-нчу гечесинде Шабан айны. Шабан айны, муна 29-у бугюн, Шабан айны 29-нчу гюню. Ал бу гечеси Шабан айны 30-нчу гечеси деген гечесинде къаравуллайсан маркача намаздан сонг айны, чыгъып ай гёрюнюп къалды сагъа. Альгьамдулиллагь. Бу лап гесип, наотрез этилинеген доказательстводур, шагьатлыкъдыр тангаласына бизге Аллагьу Таала ораза тутмакъны борч этмекни. Неге? «فمن شهد منكم الشهر فليصمه». Нечик айтды Къуранда Аллагьу Таала: «Сизин арагъызда къайсыгъыз шагьатлыкъ этди буса, ай гёрдю буса, яда гёрдюк деп шагьатлыкъ этеген адамлар болду буса, тангаласына ораза тутсун», — деп айтдымы Аллагьу Таала Къуран аятда? Айтды чы. Шогъар гёре лап токъташгъан далил айны гёрюп къоймакъ, бир. Экинчиси, шо гечесинде сагъа ай гёрюнмеди. 30-нчусунда, Шабан айны 30-нчу гечесинде къаравулладынг, ай гёрюнмеди. Экинчиси, айны токъташдырмакълыгъы Рамазан айны биринчи гюню деп, إكمال شعبان 30 يوما. 29 гюн битип, 30-нчу гечесинде Шабан айгъа къарадынг сен, гёрмединг айны. Шо заман болгъан заманда сагъа шариат не айта? 30-нчу гюнюн тамамына этип Шабан айны, артындагъы гюн биринчи гюн Рамазан ай деп айтып, ораза тутмагъа герек деп айта. Муна шу эки де ёл. Гьадисге гёре, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде айта: «صوموا لرؤيته», — деп айта. Айны гёрюп ораза тутугъуз деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ай, Рамазан ай гирди, гёрдюнг, бугюн ахшам, мисал учун, къарадынг, маркачадан сонг, ачыкъ чакъ да бар, булут да ёкъ, оьнге зат да ёкъ, айны гёрдюнг, тангаласына Рамазан ай деп ораза тут деп айта. «وأفطروا لرؤيته». Гёрюп, Рамазан ай битип, артындагъы Шаввал ай янгыргъанны гёрген заманда оразаны ачма да ачыгъыз, ай, ораза байрам этме де этигиз деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 يوما». Амма сизге шо къаравуллайгъан гечегизде тангала 30-нчу Шабанмы экен, яда Рамазан айны аввалынчы биринчи гюнмю экен деп айтып берип, шо гечесинде, «فإن غم عليكم», сизге эгер де булутлу чакъ болуп къалса деп айта, ай гёрюнмес йимик. «فأتموا عدة شعبان 30 يوما», Шабан айны санавларын сиз 30 гюн тамамына этип, 30 битгенден сонг артындагъы гюн Рамазан айны биринчи гюню деп айтып, шолай тутугъуз деп айта. О саялы, къардашларым, алимлени арасында да, гьатта юртланы арасында, сонг да гьукуматланы арасында да хилаф, бир-бирине къыйышмай геле къалмакълыгъыны себеби шу себепдендир, къардашларым. Ай бир-бир ерлерде гёрюне, ай бир-бир ерлерде гёрюнмей къалмакълыкъ бар. О саялы шуну уьстюнде ола эришив болду, олай болду, бирлешип болмады деп айтып берип, шуну уьстюнде алимлени де, имамланы да, башгъаланы да сорамагъа, башын сёйлемеге, повод болмагъа, себеп болмагъа тюшмей. Не чакъы бола буса да, биз оьзюбюз де къаст этебиз шу гюнлени бирче гелтирмеге. Гьали энни сизге бир азгъына баян этейим дагъы да, шулай этген заманда нечик болгъанын. Мисал учун, китапларда шулай эсгериле. Шу китапны, шариат китапны автору бу сагьатда да сав. Мустафа Бугъа деген автору бар шуну, «Аль-Фикъгьуль Мангьажи» деген. Гьали шу мисаллар гелтире. Оьзюню турагъан еринден, Сириядан туруп. Сирияда сизге белгили болгъан кюйде гьажгъа барагъанлар булайына биледи ону автобуслар булан. Гьажгъа бармайгъанлар биле ону бу сагьатгъы дав болуп, Алеппо деп тура, Дамаск деп тура, бириси Хомс дей, Химс дей огъар арапча. Муна гьали бу айта Мустафа Бугъа. Эгер де шугъар гёре деп айта, шу шариат далиллеге гёре деп айта. Эгер де бир адам муна Дамаскда гёрдю буса деп айта, Дамаскда гёрдю буса деп айта, ай янгыргъанны, Рамазан айны, Химсда, ай, шо Хомсда да тутар деп айта шогъар гёре. Хомсгъа бар 140 километр Дамаскдан. Сонг тутар деп айта шогъар гёре бириси Алеппода да. Алеппоны да, Дамаскны да арасы 300 километр. Шундан биз англайбыз, къардашларым. Ва амма йыракъ ерде гёрюнмеди буса, шондагъылар тутмас деп айта. Йыракъ ер недир деп айтып соралынгъан заманда, мунда «Кадимашкъ валь Къагьира ва Макка» деп эсгерилген. Дамаскдагъы адам, мисал учун, Каирдеги адам, Каир, билесиз чи, Египет, Каир. Каирдеги адам гёрген деп айтып берип, Дамаскдагъы адам тутмас. Къагьирадагъы адам гёрген деп айтып берип, Маккадагъы адам тутмас деп айта оразаны. Неге тюгюл эсе, ай бар халкъгъа бир дюньяны ичинде, астрологланы любоюна сорап къарасагъыз да, бир гюнню ичинде бар халкъгъа гёрюнюп къалып болмай. Дюньяны бар да точкасындан ол. Шогъар далилдир Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси. عن كريب قال: استهل علي رمضان وأنا بالشام. Курайб деген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасындан бирисинден айтылына. Мен, деп айта, Сирияда турагъан заманда, Шам, Сирия, билесиз. Димашкъ, ону Дамаск бу сагьатгъы тахшагьары. Бизге ай янгырды деп айта. Биз Сирияда турагъан заманда, бу Сирияда турагъан адам болгъан. فرأيت الهلال ليلة الجمعة, мен айны янгырып гёрдюм деп айта жума гече. Жума гечени ичинде. ثم قدمت المدينة في آخر الشهر. Сонг айны ахырында мен сапаргъа гелдим деп айта Мадина шагьаргъа. Мадина шагьаргъа гелген заманда Ибну Аббас радияллагьу ангьу магъа сорады деп айта: «متى رأيتم الهلال؟» Сиз айны янгырмакълыгъын къачан гёрдюгюз деп сорады деп айта магъа Ибну Аббас деген Пайхаммар алайгьиссаламны алдында туруп къуллукъ этген асгьабасы 10 йыл. «رأيناه ليلة الجمعة». Мен айтдым деп айта. Биз айны, Рамазан айны аввалын гёрдюк жума гече деп айтдым дей. فقال: أنت رأيته؟ قلت: نعم. Сен оьзюнг гёрдюнгмю яда башгъалар гёрдюмю? Башгъалар гёрюп тутдугъузму деп айтып сорай, бирдагъы керен токъташдырмакъ учун. قلت: نعم, мен оьзюм гёрдюм деп жавап бердим дей. ورآه الناس, менден къайрылар да гёрдю ону. وصام معاوية. Бары да халкъ да ораза да тутду, шо замангъы пачабыз Муавия да ораза тутду деп айта. Бизге гьаким этип йиберилген. فقال, бу сорайгъан Ибну Аббас айта, Мадинадагъы, Сириядан гелген адам жума гече гёрдюк деп айта. Бу Ибну Аббас буса айта, Мадинада турагъан, رأيناه ليلة السبت деп айта. Биз ону жума гече гёрмедик сизин йимик. Жума гюн ахшам, ай, сонггу гече гёрдюк биз ону деп айта. فلا نزال نصوم حتى نكمل 30 أو نراه. Гьали энни биз гёрген къайдагъа деп айта Ибну Аббас деген асгьаба. Биз шуну яда 30 гюн тамам этмесек, яда 30-нчу гечеге чыгъагъан заманда айны гёрюп ачып къойсакъ тюгюл эсе, шу сен айтагъан зат булан бизге амал этмеге кюй ёкъ деп айтды дей. Мен сорадым дей бугъар. أولا تكتفي برؤية معاوية وصيامه؟ Я сиз йиберген Муавия булан ва ораза тутгъан къайда булан бютюнлюк этип къойсагъыз болмаймы дагъы, жума гюн гёргенлер булан, Сирияда гёрсе де, шолар булан бютюнлюк этип къойсагъыз болмасмы деп айтгъан заманда, قال لا, болмас деп айтды дей. Ёкъ, олай болмас. هكذا أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Шулай бизге буюргъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам деп айтып, Ибну Аббас биз тутгъан булан тутуп, биз ачгъан булан ачмады деп айта. Неге? Бири биринден йыракъ ер, Мадина къайдадыр, бириси бу Дамаск, Сирия къайдадыр, о саялы оьзлер тутгъан, гёрген къайдасы булан ачды оразаны деп айта. Янгыз, къардашларым, бу гьалиги заманда, бизин заманда, бизин булан этилинеген иш тюгюл бу. Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны заманында да шулайына деп гёрсетилинген гюнлер булан бу гюнлеге ерли бизге гелген къайдасы. О саялы, къардашларым, шу арада айтагъан эки-уьч сёзюм шулай. Гьар заманда да биз, бизин вилаят, Дагъыстан, уллу гече, уллу гече деп айтып берип, бир де ораза тутмайгъан адам да шо къабурлагъа гелип, къайтып къалса, шону булан бар зат битген чакъы, бютюнлюк этген чакъы болуп токътай. Шу тюз тюгюл, къардашларым. Акцент уллу гечеге этилинме тюшмей, къабурлагъа бармакъ деп этилинме тюшмей акцент. Къабурлагъа бармакъ уллу гече де суннат. Уллу гечесиз гече де суннат. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисине гёре, ам, общий айтгъан заманда, любой гюн бармакъ да суннат. Хасокъда жума гече, жума гюн, артындагъы сонггу гюн бармакъ да суннат. Айрыча уллу гече къабурлагъа бармакъ деген зат ёкъ. Гьар гюн де бармакъ суннат. Шолай общий айтылгъан гьадисге гёре, уллу гечеде барыла къабурлагъа, башгъа тюгюл. Шугъар акцент этип, ола уллу гечебиз тас болуп къала бизин. Уллу гече къабурлагъа бармай нечик болуп къала деп айтып берип, акцент бугъар этилинме тюшмей, акцент этилинме тарыкъ тангаласына тутулагъан оразагъа, ибадатгъа. Айны башын токъташдырывгъа, Аллагьны борчуна. Аллагьны борчу недир? Тангала ораза тутуламы, тангала ораза тутулмаймы деп айтып, акцент болма тарыкъ, къардашларым, шу ишге. О саялы мен гери урмайман, бир де уллу гече болсун, башгъа заман болсун, къабурлагъа барагъан адамны. Къабурлагъа бармакъ, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисине гёре токъташгъан зат, суннат зат, эргишилеге хасокъда. فزوروها فإنها تذكركم الآخرة деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Мен сизин алда гери ургъан эдим къабурлагъа бармакъдан. Неге тюгюл, къабурланы ичи ханчлардан толгъан болгъан, крестлерден толгъан болгъан. Крестлер бар ерге, ханчлар бар ерге бармагъыз деп гери ургъан болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Крестлер, ханчлар тайып, бусурман къабурлагъа айлангъан заманда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «Гьали энни къабурлагъа барыгъыз», – деп айта. Ол къабурлагъа бармакъ, зиярат этмек сизге ахыратны эсге сала деп айта. Гертиден де, къабурлагъа баргъанда гьалы нечик бола адамны? Оьлюп гетген атанг эсгересен, ананг эсгересен, сенден де тез оьлюп гетген ининг эсгересен, агъанг эсгересен, хоншунгну, къурдашынг эсгересен, лап яшайман деген заманда гетип къалгъан. Шо заман сени, багь, шуну йимик бир гюн мен де гелме тарыкъман Аллагьны алдына. Къара гьали, атам бу къабурда ятгъанлы нече заман бола, къурдашым ятгъанлы нече заман бола деп айтып берип, сени дюньягъа муштарлыгъынгны аз эте, сёндюре отну, юрегингдеги дюньягъа багъып чабып айланмакълыгъынгны. Бир азгъына эслеп алгъан адамны. Ахыратгъа, Аллагьдан къоркъмакълыкъгъа, Аллагьны борчларын кютмекге тебере. Къабурлагъа бармакъ, зиярат этмек. Сонг да баргъан заманда оьлюлеринге хайыр этесен: «Аллагьым, шу къабурда гечинген атамны гюнагьларындан геч, анамны гюнагьларындан геч». Сен ялбарып дуа этмек себепли Аллагьу Таала оланы гюнагьларындан гечмеклик бар. Азапланы ичинде буса азапларын гётермеклик бар, енгил этмеклик бар. Азапны ичинде тюгюл буса, даражаларын гётермеклик бар, ниъматларын артдырмакълыкъ бар Аллагьу Таала. Буса да, къардашларым, алда гёрме гереклик зат бизинки, мен шуну алда эсгерип гетгеним йимик, шо гечени токъташдырып, Рамазан айны борчуна акцент этмеге тарыкъ биз. Рамазан ай гирмеклик булан башгъа гьалгъа тюшюп къалмагъа тарыкъ инсан. Къысгъача айтгъан заманда, къардашларым, гьали бу йылгъа гёре шулай этейик. 12 апрелде эртен сагьат 5 сагьат 33 минутда ай янгыра. Маркача намаз бола 19 сагьат 30 минутда. Ай 14 сагьатлыкъ ай болажакъ шо гече. 14 сагьатлыкъ ай. Новолуниядан сонг 14 сагьатлыкъ ай болажакъ. Шону, Аллагь буюрса, 12 апрелде биз де къаравуллайбыз, сиз де къаравуллайсыз. Савлай дюньяда къаравулламагъа борч шариат булан, гьадисге гёре ва Къуран аятгъа гёре. Шу мен алда эсгерген. Шо болуп токътай, 12 апрель гече болуп токътай Шабан айны 30-нчу гечеси. Шо гюн ахшам, сюйсегиз тюшден сонг, сюйсегиз ахшам, 12 апрельде итнигюн къабурлагъа барып, Аллагь учун зияратгъа бараман деген адамлар, барып къутулуп къалыгъыз. Сонг яссы намазгъа, къардашларым, барыгъыз да, болагъанлар, болмайгъанлар, уланларыгъызны, хоншуларыгъызны шунда уллу межитге йиберерсиз. Яссы намазгъа. 12 апрельде яссы намазгъа. Иншааллагь, биз маркачаны да, яссы намазлар арасында биз де, Дагъыстанда, башгъалар да къаравуллажакъбыз айны, гьадисге гёре. Эгер де шо ай янгырды деп айтып берип хабар гелди буса, яда гёргенлер шагьатлыкъ этди буса, тангаласына 13 апрельде биринчи гюн Рамазан айны оразасын тутажакъбыз биз де ва башгъа бизге инанагъанлар да. Эгер де янгырмады буса, яссы намазда къылып тозулуп къалажакъбыз, бирдагъы бир гюн отпуск алып. 30 булан тамам этмек учун Шабан айны. Фалгьасил, 12 апрельде уллу гече де этип, къабурлагъа да барып къутулугъуз. Яссы намазгъа шунда да жыйылыгъыз. Ай янгырды буса, шунда таравигьлар да къылып тозулажакъбыз, тангаласына ораза да тутуп. Эгер де ай янгырмады буса, бирдагъы бир гюнге каникул болажакъ. Гиччи яшлагъа, школадагъысын айтсанг, тангала дарслар болмай деп, сююнюп оьле барысы да. Бир де дарслар болмайгъан гюн сен яшлагъа школада дарслар бола десенг, угь деп, не багьана табагъанны билмей. Ону йимик, ай янгырмай къалды буса, шо заманда къыйналагъан адамлар болмас деп эсиме геле. Дагъы бирдагъы бир гюнге ашамагъа онгай берди Аллагьу Таала бизге деп айтып берип, ай янгырды буса, о да Аллагьны ибадаты, огъар да шюкюр этежекбиз, Аллагь буюрса, шугъар гёре иш тутажакъбыз, къардашларым. Иншааллагьу Рагьман. Будур шу Рамазан айны аввалына, уллу гечени гьакъындан, сонг да Рамазан айны оразасын Аллагьу Таала борч этгенни гьакъында бугюн билдирме сюйген насигьатыбыз. Аллагьу Таала тавфикъ этсин сизге, бизге шу насигьат булан амал этмеге.